trucs dans les magasins. Parce que j'avais faim. J'ai commencé à boire et à me droguer. J'ai fumé Salut. dès 10 ou 11 ans. Et à 15 ans, je suis tombé pour vol et tentative de meurtre. غزاله ميرسي الحبيبه. J'avais cambriolé une maison parce que j'avais besoin d'argent. Aujourd'hui, on sort. Vol et de la marijuana. On m'a condamné à perpétuité. عندي anniversaire Je suis البنات. rentré dans une maison de correction. بنات رجال toute la population تاع la planète. وين بها ربوك راني خارجة. عجبوك شانيل. En sortant de là, je me suis dit que j'étais الحب الحكومة الزين pour me rattraper. حبري دليلة Je vais mettre au point un cambriolage, un casse ou un autre crime pour gagner de l'argent. بيبيكا حبي. Et le حكومة mettre sur le العز. dos de quelqu'un d'autre. Ça va? J'avais cette mentalité-là à l'époque. اسمي الحقيقي ريبيكا. On m'a الزين proposé de راكي غير travailler pour تزياني Jenny نقول Moore. والله. Merci merci merci. Avec son père, ورينا la robe اللي كي لابسها. خلي في الليل نوريها لكم. comme ils avaient besoin d'un coup de main, ils m'ont embauché. Vive ريبيكا ça va طيب. Un soir, j'ai entendu deux jeunes raconter qu'ils avaient été renvoyés par le père de Monsieur Moore. مونيكا بيلوتشي تاع وجهي. مونيكا بيلوتشي ما نهضرش مع البشريه. Je me suis dit que la police les accuserait parce qu'ils avaient un mobile. Puisqu'ils avaient été renvoyés par Monsieur Moore. والله الحمد لله الحمد لله يا ربي. Le problème, J'adore le brillant à lèvres. Yves Saint Laurent. la solution, c'était de l'éliminer. Yves Saint Laurent ياك. Je me suis dit que je devais l'assassiner. ايه Yves Saint Laurent الحبيبه. درت Huda Beauty و Yves Saint Laurent brillant من الفوق. راني خارجه طيب نقدرش نتعشى. الحكومه الحب. Il me fallait un خريه ايه خريه. qui n'arriverait à nous aider. انا خريه وانت تتفرجي الخرا، يعني الخرا يحب الخرا، خلونا في الخرا. الخرا مجمع كله حاجه اللي ما يستاهلش. J'ai vu Wilmer et Victoria. qui اي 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 او لا لا. C'étaient deux jeunes filles qui habitaient dans le quartier. تاع وجوهكم انا. Je leur ai dit qu'on pouvait tirer au moins 500 000 dollars. تحيه ليك زميله Cambriolage. مغربيه في الامارات. Et انت يا زامل خيار الناس luxury. كنا بعثتي لي كاش broche شانيل هكا الله الله كان ضربتو هنايا ولا كش منيكشات ولا هذيك السلسله هذيك هكا ولا لا تاع شانيل غنهموت عليها. Très beau maquillage. 357. شتو ريبيكا professionnelle في الميك اب ها؟ بعد يقول لك ريبيكا ما تعرفش تماكيي. هاي. S'était couché sur le Salut beauté Rebecca, merci. Changement depuis cet après-midi, oui. dans sa camionnette. وانا علاه هو قال لك انا زامل من الامارات. مرحبا بك. انا نحب الزوامل، نحب كلش كلش، مرحبا بكلش. نوري لكم la robe، la robe ديال عروس البحر. C'est une robe sirène. ما بغاش يوقف التليفون الله غالب. ها استنى. Les manches جايين هاك وهذه جايه هاك. Une fois arrivé au Texas, j'ai fait descendre monsieur Eh oui. لا غير هنا اللي كاين الضوء. خرج كاع التليفون برا. ما شاء الله كانوا ميرسي. استنى. Je me fichais assez de ma propre vie. Je pourrais peut-être trouver le courage de faire une chose que j'avais encore. Wonder Woman، c'est vrai. Elle te va magnifiquement bien. سميت صباغة شعرك راه bleu، شعري noir bleu. Robe boisson، ايه ماشي poisson، boisson. كوثر ماشي، ايه شكون عندي لهنايا ولا الكوثر؟ شتي كي نسقم روحي نولي عاود واحد اخر. اختي حسدوني يا كوثر، حسدوني يا حبيبتي يا كوثر، واش نحكي لك واش نقول لك، كلاوني. شكون اللي بعث لي invitation؟ Pourquoi j'arrive pas à voir؟ حكيم الحسين راه هنايا. Sinon j'essaye de te monter avec moi. اليوم l'anniversaire تاع عتيقة. Tu te maquilles mieux que... Non, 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 طفلة elle sait se maquiller. Moi, je me maquille à ma façon. هي elle se maquille à sa façon. استنى نشوف إلا جا الراجل. مازال ما جاش يديني. اي اي اي، كل واحد وكيفاش يماكي. Après عيني انا نعرفهم، c'est pour ça اللي نعرف نماكي، c'est pour ça que je sais me maquiller toute seule. Vraiment tu es très belle، merci. يا بنتي on s'en fout de la beauté، l'essentiel si t'es bien là، إلا راك bien هنا. Je viens là depuis 40 ans. C'est un terrain familial. هذه شفت ليندالوس، ليندالوس هذيك اللي دير les caftans، هذيك الشابة هذيك المغربية الله يعمرها سلعه، شتا لابسه une bague كيما هاك، une bague كيما هاك. Elle est trop belle et moi j'en avais une et après ça fait depuis longtemps، ça fait depuis au moins ملي كنت متزوجة avec الكويتي تاع الذهب انا تاعي، c'est de l'or، فهمتو؟ هيا قلت نجبدها ونلبسها انا تاني parce que je trouvais que sur ses mains ça faisait trop classe. L'inspiration. J'avais peur parce que ça n'était encore jamais arrivé. Dis-moi que tu es satisfaite. Moi, je suis très satisfaite des opérations اللي درت. Ma chérie، أروحي نقول لك أنني فرحانة بزاف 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 بعملية التجميل اللي درتها. مورا حكيم أو هنا. Il tenait ses deux mains. Je n'oublierai jamais. Attends, bonsoir, hello. Hello. Hi, يا راك تفرج فيه. Dzień dobry kochanie. Dobry kochanie, dzień dobry. قالت لي عيط لها، نحب نهضر معاها tout de suite. Bon, les sons تاع ريبيكا تاع la Pologne تاع لندن لبنان. Hi ريبيكا. حبيبتي. Hi حياتي، شو اخبارك؟ الحمد لله. مشتاقين كثير، تعي على لندن تعي. انا كان بدي ايه بس قالوا لك حاضر ما حاضر ما بعرف شو، قال لك بدك تضلي بالبيت. Ignore them جاسكا، جاسكا تعي قعدي بقلبي، تعي قعدي عندي ولا يهمك، ما تردي عليهم. وعندك ناصر عمر. Hi. Hi، كيفك؟ Legend in the house، legend in the house. وعندك الطلياني تاع الاخرى. Say hi. Hola. Come va؟ Si bene، bellissima. قال لي شكون هاد البومبا؟ شافني. Ouais, mais شافك la dernière fois sans make-up, tu vois. آه. How are you guys doing? شو راكم؟ Ça va et toi؟ Ça va super bien, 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 bien. Tu es trop belle, tu es magnifique, ما شاء الله. C'est vrai. La robe, elle te va à merveille, mais superbement. Parfait. Tellement j'aime la coupe de cette robe, je l'ai en toutes les couleurs. Elle est magnifique, la robe. Honestly, elle est super. C'est une robe t'as les années 80, tu vois. Ça fait super Wonder Woman, ça fait super Cleopatra. Cleopatra. Ouais. Ça fait super Cléopâtre, quoi. Love it. En plus, la dernière fois que j'ai mis ces boucles d'oreilles, c'était à Londres. À Londres, la première fois que tu les as mises, ouais. آه، آخر مرة. Ouais. آخر مرة وأول مرة. Ça va, tu vas où؟ Tu vas à l'anniversaire تاع عتيقة؟ قولي لها happy birthday for me. C'est vrai. والله غير قولي لها، قول لها ويسلم عليك وقول لها joyeux anniversaire. دير لها فيديو في الصالون happy birthday عتيقة، ça va lui faire plaisir. Ok, je vais te l'envoyer. Tu veux que je la mets ou je te l'envoie? Elle t'aime. Hein? Elle t'aime beaucoup. Je vais lui faire une vidéo, pas de souci. Pas de problème. C'est gentil. Pas de problème. Je vais pas. ما نطولش عليك bébé. Bah, je vais rentrer chez mes amis. ونحكيو عشية. D'accord. Love you, darling. Bisous، نتهلا في الصالون تاعك، ما تخليهمش يا. Love you. Love you too. Bye, darling. Bye bye. Ça revient souvent, on dirait. T'es magnifique. Cher Paris, ça va mon bébé d'amour? Ça va, يا حلاولو. زين الغالي وعيلاني لاني. واش راكم دايرين فيها؟ راني كارهه حياتي بكل صراحة. راني نستنى فيه مسيو كتاش يدخل. والو نستنى نعيط له. ما نعرفش لا يعرف ال numéro تاعي هذا. Ah oui. C'est là que notre histoire a commencé. Fréquenté pendant un an, peut-être 16 mois avant de se marier. On aimait faire des choses ensemble. On s'entendait bien. Bébé répond, c'est Rebecca. Bébé répond, c'est Rebecca. 184. Ça rappelle de bons souvenirs. Bonsoir, trop classe. NZ, j'ai ouvert juste pour changer d'air parce que t'es toujours drôle. La plus belle Rebecca, c'est toi le plus beau, ça. La robe من شريتها من بعد نحطها لكم في la story ونطاقي مولاتها، تبعث l'Algérie وفرنسا. Moi, je trouve que t'es mieux que Haïfa, t'es Cléopâtre. آه هيفا واحد ما يوصلها لرجليها. بكل صراحة يعني تشيلي. C'était la prunelle de ses yeux. Toute sa vie tournait autour de lui. Merci de ta réponse. On a le même tel Huawei P Lite. Eh, moi j'aime bien. Ça c'est pour ça c'est mon téléphone تاع la vie تاع tous les jours. باش كي نخرج ما ندي معايا لا انستغرام لا والو، نقعد tranquille في راسي. كي نبغي نصور برا et tout، كي نبغي j'ai envie de prendre des photos dehors وهذاك الشيء، هيا من بعد ناخذ هذا التليفون لا ايفون 11 الى تاع حياتي اليوميه. هذا ما فيه لا انستغرام ما فيه والو. Tu es magnifique, c'est Mounira, je t'adore, merci. تخمم بعد قلبي حبيبتي، علاش ما ديريش؟ ارواحي نقول لك، في الدنيا هذه لازم الانسان يعيش الحياه الواقعيه، ما كانش غير السوشيال ميديا في الحياه. هذه راكي تشوفي فيا، راكي تسبي فيا، راكي تتفرحي معايا، راكي تحبيني، راكي تكرهيني. I don't know what you feel. But هذا كل عالم افتراضي. كي يطفى التليفون تاعي انا نروح نغسل المواعن، نطلع شعري للسما، voilà انا انسانه عاديه، يعني عندي حياتي الحقيقيه، فهمتوني؟ وانت يا ثانيه كيف كيف، ما لازمش تقعدوا غير كاين العلاقات الانسانيه وكاين بزاف حوايج، فهمتوا؟ Alors الانسان ما لازمش دائما يقعد السوشيال ميديا السوشيال ميديا السوشيال ميديا، هذاك الشيء راه يطير، فهمتوا؟ هذه هي، لازم الانسان يعرف ثاني يتعايش مع الحياه الواقعيه، مشى انستغرام فيسبوك سناب شات. هيا نعاودوا انستغرام فيسبوك سناب شات، واش قالوا واش داروا واش، حتى تلقاي روحك حياتك راحت عليك. C'est bien زوج سوايع في النهار، ساعة 1 heure par jour، 2 heures، هيا 3 heures. Mais le reste de la vie, faut le vivre, hein. Faut vraiment vivre. الأحباب، الأصحاب. أنا وليت نقول لكم الصراحة، أنا شخصيا وليت كي نخرج نتلاقى مع صحاباتي ولا même عندي rendez-vous professionnel ولا دنيا ولا عندي شي حاجة كيما هكا، هما راهم يهضروا وانا راني هكا لاصقه في التليفون. C'est pour ça اللي خذيت deux téléphones، واحد درت فيه les jeux، واتساب، les appels، tout درتهم هنايا، فهمتوني؟ درت كلشي هنايا باش ما نديش معايا التليفون تاعي ولا نخليه في ال sac. راني نحاول نبعد قدر الامكان على السوشيال ميديا، نخصص له ساعة الصباح، ساعة في نص النهار، وساعة في الليل بس. Après انا عايشه بالسوشيال ميديا، ماشي كيف كيف. انا je suis instagrameuse، je suis youtubeuse، وراني نبني في روحي باش نولي fashionista. يعني كاين بزاف حوايج، راح نشد agence، نولي نخدم dans une agence la semaine prochaine هذه ان شاء الله. عندي un rendez-vous باش نولي خدامه agence، باش نخدم مع ديور، مع شانيل، مع الماكياج، مع les produits هذوما. Mais je vais faire le maximum باش غير 3 heures par jour. عندي راجلي، عندي فاميلتي، y a tout ça، je peux pas انا نقعد انايا لاصقه غير في التليفون من الصباح لليل. والحياة الحقيقية وين راهي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. Je l'ai bloqué، laisse tomber. ما نردش، نبلوكي direct، خلاص ما بقيتش نرد على الخرا الزبابه، لان ماشي كل انسان معفون يقدر يجي يهضر معايا ولا نعطيه قيمة ولا. Ça y est، العفن نخليوه العفن، الفوحه خلي تفوح بعيد. ربي يوفقك ويحميك حبيبتي. T'es ma force. Tu viens quand à Cannes? Je sais pas du tout, mon chéri. Déconnecte-toi quand tu sors, Rebecca. Oui. Donc, راني رايحة anniversaire، c'est normal، j'ai envie que الناس يشوفوا انستغرام la soirée تاعي باش نبان chic، regarde avec qui je suis، c'est ça، هذا هو الانستغرام، الله غالب. Mais après باش نقول لك نقعد انا لاصقه في الانستغرام وداك الشيء، لا. Bon, attendez, je bloque. واش راجلك كوري؟ اه oui، على راجلي ولا كوري؟ لا لا، ماشي كوري، اسطبل. اه كوري زعما كوريا الشمالية، قلت اسطبل حتى انا اللي مقودة كاع. Ça va te changer. Ah, moi, je sors toujours. دنيا والله غير وليت نحب نقعد في الدار. سقسي قولي لي، انا راني ميته بالسعادة كي داروا ال confinement. الناس كل زعفت الا ريبيكا، الا اني، انا ما زعلت، انا فرحانة، وايد فرحانة. علاش ما حبش يرد عليا الزمر؟ Ah oui، coupé لي، ما عرفتش ال numéro. الو؟ Oui. الو؟ Oui. C'est qui? Hein? Janam, c'est moi. Ah, C'est mon numéro de téléphone de tous les jours. T'es où, toi? Bah, je suis à la maison. T'es arrivé là-bas? Mais viens. T'es arrivé, hein? Oui. D'accord, allez. Je t'appelle. أوصل راجلي لتحت. Je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. نقول لكم bisous bisous، نقول لكم à tout à l'heure، ندير لكم live. Promis juré.